Nyob zoo na, hnub no peb tuaj ntawm Ywj Siab Kwm na. Tuaj ntawm Ywj Siab Kwm tsev na yom. Hnub no kuj yog tias lawv ua plig rau Ywj Siab niam na, ces peb kuj tuaj ntawm Ywj Siab Kwm tsev na. Tus ntawm no kuj yog Pom Coos Khem na. Pom Coos Khem qhov ncauj tawm, Pom Coos Khem tab tom noj qaub na. Pom Coos Khem muab ntsaws rau hauv los yeej tsis mus hauv li. Qhov tias koj tus nplaig tsis tawv, tsis mus hauv li, nws pheej quav rov qab tawm los xwb. Pom Coos Khem, ua ntej koj lub qhov ncauj yuav tawm es koj ua li cas nws thiaj tawm los? Ua ntej kuv niag nplaig yuav tawm ces kuv tseem ib nyuag hlev ces nws cia li tawm xwb. Li ntawd los? Tej zaum koj qos lws dhau lawm es nws tsis xav pub koj qos lws ntxiv lawm pob. Tsis yog, nplaig tawm ces nplaig yuav xav noj ub noj no xwb. Los koj thiaj noj qaub rau yom? Tus no yog Maum Ntsij Lees na, Maum Ntsij Lees tab tom hlais qaub rau peb na. No yog chom npias ib hmos no ces chom sab tshaj plaws li na. Chom yeej nrog tsis tau peb noj qaub thiab nrog tsis tau peb haus li na. Chom noj tsis tau mov li, ces hnub no peb kuj yog tuaj noj nqaij ntawm Ywj Siab tsev xwb, peb kuj tsis ua nam na hnub no. Yog leej twg nyob no ces tuaj koom peb na. Tsis yog laij xauv los lawv yeej paub paub kawg li mas. Kuv tsis muaj ib tug neeg li os. Maum Ntsij Lees cov qaub qab tshaj plaws li, muaj ob peb lub kua txob yom, tsis yog tias kua txob tuav thiab, tsuas yog cov kua txob hlais xwb na. Ntxim qab tshaj plaws. Leej twg khoom no ces tuaj pab peb noj thiab. Pom Coos Khem, Pom Coos Khem txiav plaub hau tau, Pom Coos Khem txiav xoo plaub hau no Pom Coos Khem cuag cov me nyuam nyuam qhuav xya xwb. Yog leej twg txiav? Yog Nkaj Chom txiav puas yog? Xoo no mas haib tshaj plaws. Xoo no yog xoo tais khwb txiav puas yog, Pom Coos Khem? Ua ntej thaum yuav txiav yuav tsum muab tais khwb mam txiav. Li ntawd thiaj li tau puas yog? Yog lawm. Maum Ntsij Lees, koj sim noj qaub kuv saib ib teg thiab ho. Koj noj dab tsi rau hauv lub plawv? Los puas qab thiab? Koj noj ntxim li qab ua luaj li. Qaub mus txog qhov twg? Tsis hnov qaub li puas yog? Tsuas daim tawv muaj ntsis iab xwb puas yog? Puas yog? Ces kav tsij noj kom ntau ntau kuv thaij es tso rau hauv kuv tus YouTube os. Pom Coos Khem, cas koj tsis noj daim tawv kiag koj pheej yaim yaim xwb na? Qaub dhau lawm ces koj lam yaim lawm xwb los? Nqos kiag, nqos kiag tsis tas ua li. Lom zem tiag tiag li na. Yog leej twg nyob no ces tuaj nrog peb ua si na. Tam sim no peb nyob ntawm Ywj Siab tsev na, yog leej twg nyob hnub no tuaj koom peb na. Kuv tsuas los ntsib nej li no xwb na, nyob zoo nej txhua txhua tus na. Kuv maj maj peb noj qaub lawm na.